shawng nnan yawng hpe ngwipyaw bat tsa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna shawng shakram ai re ai. Dai ni gaw Myen mung Hkalup Hpung ginjaw MBC masat laban re. Maga lam mi hku tsun nga nga yang, Sara kaba Yuda Dan Myen mung de du sa wa ai, July shata 13 ya hte 2 dik ai laban nhtoi hpe anhte matsing masat galaw nhtawm, Yuda Dan masat laban ngu na mung tsun ai, Myen mung Hkalup Hpung ginjaw a masat laban re. Ndai masat laban hpe e, dai ning gaw ndai July shata 11 ya hta ang ai. Sara kaba Yuda Dan 1813 ning hta Myen mung de sa du ai kaw nna, shaning 208 ning rai sai. Dai ni ndai aten hta Karai Kasang a chyeju hte anhte Myen mungdan hta mung Hkalup Hpung sasana ningli du kaba wa let, yawng gaw Madu a mauhpa chyeju ni anhte jawm hkam la nga ging ten na daw re. Ndai bat na Myen mung Hkalup Hpung ginjaw a shanhte masat laban mungga ga baw gaw, ဘုရားသခင်၏ ဖန်ဆင်းခြင်းကို ထိန်းသိမ်းသောသူ re, ဘုရားသခင်၏ ဖန်ဆင်းခြင်းကို ထိန်းသိမ်းသောသူ, Karai Kasang a hpan hpajang da ai lam mahkra hpe makaw maga lanu lahku ai wa, ngu ai ga baw re. Rai timung, ndai ga baw hte ading tawk, dai ni ngai n tsun sana re, ndai ga baw hpe MBC hku na mung, kaga ni mung tsun na ma ai. Dai majaw, dai ni anhte jawm myit yu ga ngu ai gaw, Hkristu a man e hkum tsup ai hte, Hkristu a man e hkum tsup ai hte, Karai Kasang a hpan hpajang da ai lam hpe makaw maga hkang zing ai wa, ngu ai shaloi, dai ni anhte gaw Hkristu a man e hkum tsup ai hte hkawm sa na ra ai, ngu na, ndai hpe myit dum let, dai ni ndai hta mahta nhtawm, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la ga, ngu na saw mayu ai hku re. Chyum ga npawt nhpang, Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1, daw kaji 25 kaw na 29 hpe hti na re. Kolose daw kaba 1, daw kaji 25 kaw na 29. Moi chyaloi nhtoi prat mi hte prat mi makoi magap da ai, sung htum ai lam ngu ai Karai Kasang a mungga hpe jahkum tsup nga u ga, Karai Kasang gaw nanhte a matu mara ngai hpe jaw da ai aya hte maren, dai Hpung a amu gun hpai ai wa ngai tai nga nngai. Dai sung htum ai lam chyawm gaw shi a chyoi pra ai ni hpe ya e shadan dan nu ai. Ndai sung htum ai lam a hpung shingkang ngu ai sutgan gaw, maigan masha ni hta hpa rai nga ai gaw, shanhte hpe shadan dan u ga, Karai Kasang gaw ra nga ai. Dai gaw Hkristu gaw nanhte hta e de nga ai hpe, hpung shingkang myit mada ai lam ngu ai rai nga ai. Masha shagu hte hpe Hkristu a man e hkum tsup ai hte jashawn lu u ga, shi a lam anhte hkaw dan nna, masha shagu hpe shadum jahprang ai hte, masha shagu hpe hpaji byeng ya amyu myu hte sharin shaga nga ga ai. Shing rai byin lu hkra, ngai hta tsam mari shachyen ai wa a bungli galaw ai hku hte maren, ngai mung bungli galaw ai hta shaja nga nngai. Shing rai byin lu hkra, ngai hta tsam mari shachyen ai wa a bungli galaw ai hku hte maren, ngai mung bungli galaw ai hta shaja nga nngai. Masha shagu hte hpe Hkristu a man e hkum tsup ai hte jashawn lu u ga, shi a lam anhte hkaw dan nna, masha shagu hpe shadum jahprang ai hte, hpaji byeng ya amyu myu hte sharin shaga nga ga ai. Masha shagu hte hpe Hkristu a man e hkum tsup ai hte jashawn lu u ga, Hkristu a man e hkum tsup ai hte jashawn lu u ga, Hkristu a man e hkum tsup ai hte ngu ai ga baw hte, Dai ni, jawm myit yu n-gun atsam, jawm la ga ngu nna saw mayu ai hku re. N hkum tsup ai mungkan, ndai hta e, Karai Kasang a hpan hpajang da ai lam mung, Karai Kasang gaw hkum tsup hkra anhte a matu galaw ya ai rai timung, dai yawng gaw grai kaja nga ai, ngu nna Karai Kasang pyi gaw yu awng sharawng hkra re ai lam hkam la ai rai tim, shinggyim masha gaw dai hkum tsup ai lam kaw na n hkum tsup dik ai masha tai mat ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, n hkum n tsup ai mungkan hta, Karai Kasang a hpan hpajang da ai lam hpe mung n chye mat, re ai mungkan masha ni nga pra ai lam, Ehpesu daw kaba 2 daw kaji 12 hta kasa Pawlu gaw, dai aten ni Hkristu hta nanhte n lawm myit dai, Israela masha ni a mungdan a shinggan e nanhte nga ai hte, dai ga shaka hte seng ai ga ndat ni hta chyasam ni rai nga myit dai rai nna, mungkan ga hta myit mada shara mung, Karai Kasang mung n lu ai sha pra nga myit dai hpe dum nga mu, n hkum n tsup ai mungkan ngu ai hta e, Karai Kasang a ga shaka hte seng ai a shinggan, dai ga ndat ni hte chyasam manam zawn rai nna, mungkan ga hta myit mada shara mung, Karai Kasang mung n lu ai sha pra nga ai amyu, lai wa sai ten hta, anhte mung ndai zawn rai lai wa saga ai. Myen mungdan mung, ndai mungkan mung, ningsin chyip mak rai nga, mungkan ga hta myit mada shara mung, Karai Kasang mung n lu ai, anhte nga pra lai wa saga ai. Rai timung, ning re ai n hkrum n tsup ai mungkan, ga shaka hte seng ai lam a shinggan de, myit mada shara n lu ai masha ni zawn, Karai Kasang mung n lu ai masha ni zawn, anhte nga pra nga rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai hte, shi a hkye hkrang la ai lam anhte hpe hpaw ya sai. N hkum n tsup ai anhte hpe jahkum shatsup nna, Karai Kasang shi nga nga ai mung, shi a tsawra myit gade kaba nga ai lam hpe mung, Madu Yesu Hkristu hku na anhte hpe shapraw shadan dan sai lam hpe, dai ni anhte kalang mi bai myit dum, gun atsam jawm la ga, ngu na saw mayu ai hku re. Karai Kasang a man e hkum tsup ai de du wa lu na matu, Yesu Hkristu hpe mungkan ga de Karai Kasang gaw shangun dat nna, anhte hpe jahkum shatup la sai. Dai majaw, nambat langai hta dai ni, Hkristu a man e hkum tsup ai hte ngu ai shaloi, Hkristu a kasi, Hkristu a kasi hpe shawng anhte jawm myit yu ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Hkristu a kasi ngu nna myit yu ai shaloi, kasa Pawlu, Hpilipi hpung masha ni hpe shagun dat ai laika hta, Hpilipi daw kaba 2, daw kaji 7, 8 kaw, tinang dai shagawm kau nna mayam a ahpraw nsap dagraw let shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Shing rai masha a gawng shingyan lang let, shi hkum hpe shi shagrit kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai. Kaja wa, wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai, ngu nna tsun da hpe anhte mu lu ai hku re. Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga ai, pra nga ai Madu Yesu gaw, dai hpe shagawm kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw ai. Dai majaw shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Madu Yesu Hkristu a kasi langai gaw, tinang dai shagawm kau nna ap nawng daw jau ai lam, Karai Kasang a kasha shi re, rai timung, dai hpung shingkang hpe, dai arawng sadang hpe shi tawn da kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw nna, mungkan ga de du sa ai. Dai majaw, masha gawng shingyan lang let, shi hkum hpe shi shagrit kau ai. Si ai du hkra, Kawa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai. Wudang hta si ai du hkra madat mara ai lam, Hpilipi ni hpe shagun dat ai laika hta, kasa Pawlu anhte hpe sharin ya ai re. Ndai gaw, dai Madu a ap nawng daw jau ai, tinang hkum hpe shagawm kau nna ap nawng daw jau ai lam. Lahkawng ngu na hta gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 13 hta, daw kaji 4 kaw na 17 lapran e, shi a sape ni hte rau nga nga ai ten hta, shi a hkum hpe grit nem ai myit masin hte yawng hpe galaw daw jau ai lam kasi madun lai wa sai. Dai majaw, ntsa palawng raw kau nshang kaw hpajet hte shingkyit kyit la nna, sape ni a lagaw hpe kashin ya ai. Shi nan yawng a matu Sara, Madu ngu ai mying lu nga timung, shi a sape ni a lagaw hpe kashin na matu n kaya dum ai. Shanhte hpe, ndai nanhte hpe ngai galaw ai lam, ya nanhte n chye na re da, htawm hpang she chye na re, ngu nna, shi a grit nem ai myit masin hte galaw daw jau ai lam hpe kasi ningli madun lai wa ai re. Kaga law law nga ai rai timung, tinang hkum tinang shagawm kau ai hte, grit nem ai myit masin hte daw jau ai lam, ndai hta e, nni nkri, zingri zingrat, jam jau jam hkau lam law law, dai Madu hkam lai wa sai. Ndai kasi ningli gaw, Madu Yesu Hkristu kaw nna moi kamsham ai sape ni, kasa ni, dai hpang sasana sara ni, shawng na anhte kamsham ai kaji kawa ni kaw nna, dai ni du teng, anhte kaw kasi kamang tai nga ai hpe anhte myit dum mai ga ai re. Dai majaw, Hkristu a kasi hta lahkawng ngu na hta gaw, moi na sape ni, kasa ni a kasi ap nawng daw jau ai lam. Myi hti lai wa ai Kolose daw kaba 1, daw kaji 25, 26 hta, moi chyaloi nhkoi prat mi hte prat mi makoi magap da ai sunghtum ai lam ngu ai, Karai Kasang a mungga hpe jahkum shatup nga u ga. Karai Kasang gaw nanhte a matu mara ngai hpe jaw da ai aya hte maren, dai Hpung a amu gun hpai ai wa ngai tai nga nngai, ngu nna, kasa Pawlu anhte hpe sharin ya, Kolose hpung masha ni hpe sharin ya ai re. Shi nan mung lu su ai kasha, Tarshu mare kaw nna Yerusalem mare de deksu jawng sa lung lu ai, dai ten e aloi re ai dinghku ni n lu lung ai, tim shi sa lung lu na ahkang lu ai. Dai gaw Hparishe langai mi tai lu na ahkang, tara shadik shatup lu na chyeju shi hkam la lu ai. Dai majaw, shi a shagun dat ai laika ni kaw yu ai shaloi, shi gumrawng na nga yang mung, grai gumrawng mai da. Israela masha ni hta Benyamin amyu, Israela masha a jet, Hparishe, rai timung, ndai lam mahkra hpe kasa Pawlu gaw shinggan kau ai, tawn kau ai. Ndai hte mahkra hpe shi shanut shanaw zawn nawn ai, ngu nna, shi a shagun dat ai laika ni hta anhte mu lu ai hku re. Tinang a ganbau bungli, tinang galaw let, hpung masha ni hpe galaw daw jau ai. Shi a lata ni da, shi hkum hte shi a hpang hkan nang ai ni yawng hpe bau maga ai, galaw daw jau ai lata rai li ai, nga, kasa Pawlu gaw ndai lam hpe tsun ai. Shi du ai shara, shagu hta, shi gaw ndai hpaga la ni lang ai jang hpang chyu ai magam amu hpe galaw wa re. Dai majaw, Priskila zawn, Akula zawn re ai jang hpang chyu sha ni hte shi gaw bungli rau galaw hkrum nna, sasana mung rau jawm galaw lai wa ai hpe anhte mu lu ai. Tinang lam hpe tawn kau nna, dai Madu a sasana magam bungli a matu galaw daw jau ai lam, zingri zingrat ai, myit htum shoi chyum lam law law hpe shi hkrum hkra lai wa ai hpe, 2 Korinhtu daw kaba 11 hta anhte mu lu ai. Ndai lam mahkra hpe shi tawn da nna, Hkristu a man e hkum tsup ai hte, anhte yawng du wa lu u ga matu, shi shakut shaja ai lam hpe ndai Kolose hpung masha ni hpe shagun dat ai lam anhte mu lu ai hku re. Shing rai byin du hkra, ngai hta tsam marit, shachyen ai wa a bungli galaw ai hku hte maren, ngai mung bungli galaw ai hta shaja nga nngai, ndai gaw shi a yin la ai ga shaka, shi a galaw daw jau ai lam hpe yin la ai lam re hpe, dai ni anhte mu lu ai. Daw masum ngu na hta gaw, sasana sara ni, wa na anhte kamsham ai kaji kawa ni a galaw daw jau ai lam, dai ni Yuda dan masat laban mung re ai majaw, Sara kaba Yuda dan a lam hpe anhte jawm myit yu ga ngu ai shaloi, Sara kaba Yuda dan gaw 1813 ning July shata 13 ya hta shi Yangon du ai. 1850 ning April shata 12 ya shani, shi zinwap ana grai sawng wa ai majaw, panglai de nbung katsi shalawt hkawm ai shaloi, panglai ntsa kaw n nga mat ai. Panglai ntsa kaw n nga mat ai majaw, panglai sanghpaw kaw hkan nang ai ni a htung hte maren, shi hpe panglai kaw jahkrat nna makoi mayang ai hkrum sai. Shi matu dinghta ga ntsa e masat masa lup n nga ai wa langai mi re. 33 ning tup, Myen mungdan a matu shi shakut shaja galaw lai wa ai lam, labau hta tsun n ma re. 1816 ning July shata 13 ya, shi du ai hpang 3 ning ngu ai hte rau, Myen dada laika, shi atsawm sha hkaja galaw da shangut sai. Dai hpang shi dictionary ni galaw ai. Dai majaw, Myen mungdan na hpaji chye ai laika ka sara kaba ni gaw, Sara kaba Yuda dan galaw da ya dictionary ndai majaw, Myen mung a hpaji madang gaw laklai ai hku, Myen mung a masa lam mung laklai ai hku byin wa ai da. Dai ni, bai galaw ni yawng gaw, Sara kaba Yuda dan galaw da ndai hta mahta nna, bai galaw jat ai hkrai re hpe mu lu ai. 1837 ning, November 18 ya hta, shi Chyum laika mahkra gale ngut da sai. Ndai lapran e shi hkrum ai tsinyam tsindam, nni nkri lam ni law law re hpe, labau hta shinggyim shagu anhte tsun hkai nga ai majaw, yawng chye chyalu re. Awng byin le kaw shi htawng rawng ai, kanoi noi sat kau hkrum ai, shi gale da Chyum laika ni hpe, ma ma en hpe, shi a bunghkum shatai na matu sat sa shangun ai. Rai tim, shi hpe htawng ra bai shapraw la ai shaloi, dai hpe bai shamat kau ai. Tsam mari galaw da ai hpe, tsam mari bai mu tam la nna, 1837 ning November 18 ya shani shi Chyum laika gale shangut sai re. Shi a marang e htingdip jak du wa ai. Chyum laika ni hpe kayat shabra ai lam, shawng nnan sasana hku nna htingdip gawng magam bungli hpe Myen mungdan kaw woi galaw ai. Ma ma en hku nna ma ni hpe sharin na laika masing ni hpe, laika sharin jawng a masing masa hpe, ndai aten kaw na woi jahkrat nna, Myen mung a hpaji lam, ninggam langai mi gaw sharawt ya lam hpe labau hta anhte mu lu sai. Hkam kaja lam hte seng ai, hkai lu hkai sha lam hte seng ai, pyi mana kaw, sara kaba bukik jawng sa hpaw nna, yawng hpe sharin achyin ai lam galaw sai. Dai majaw, moi gaw bukik pe, bukik wet, bukik chyet nga ai, grai mying kaba lai wa sai. Ndai mahkra sasana sara ni galaw lai wa ai lam, ndai Hkristu hta yawng hkum tsup ai hte byin wa lu na matu, nyan mungdan hpe woi shakut ai lam re. Ndai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung, Sam ni hpe sasana galaw ai sara ni, sara kaba Kyingkik zawn re ni, sara kaba Hkushing zawn re ni, anhte hpe wa mu mada nna, sasana ginjaw de anhte matu sara hpyi ya ai majaw, sara kaba Robert, Lion shawng du, shata lahkawng hte si mat jang Robert bai du, Robert mung, Jinghpaw laika galaw ya, Chyum laika gale ya ra majaw, masha bai shaga ai shaloi, sara kaba Hanson bai du, sara kaba Hanson gaw 1890 ning December hta Manmaw de du sai. Ndai kaw na, 1926 ning August 11 ya hta shi Chyum laika yawng gale ngut nhtawm, 1927 March 25 kaw na 28, Manmaw kaw galaw ai 50 ning Jubilee ten hta Chyum laika hpe ap ya sai. Dai hpang, 1928 ning hta shi America de wa mat nna, grai n hkam kaja wa majaw, 1929 ning October 17 hta shi wundawn mat wa sai re. Sara kaba Hanson mung, 38 ning daram, shi asak 26 ning kaw Manmaw de du nna, 38 ning daram, shawng mi shi si du hkra 39 ning daram, anhte amyu sha ni hpe mai kaja kasi ningli madun galaw daw jau ai lam galaw lai wa sai hpe, dai ni anhte myit dum shakawn shagrau mai ai. Hkristu a man e anhte hkum tsup ai hte hkawm sa lu u ga, shanhte a shakut shaja ai lam re. Ya dai ni, ndai aten hta kamsham ai anhte ni, Hkristu a man e hkum tsup ai hte hkawm sa lu na matu, kalang bai ahkyak nga ai ngu na, dai ni, kalang bai myit dum shangun mayu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai chyeju ndai hta e kaja ai kunhting ni zawn, dai ni anhte gaw ndai hpe e htep lahti, jawm hkang zing let, galaw daw jau na, ndai ra nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 1, 2 hta kasa Pawlu tsun ai. Shing rai, an gaw Hkristu a hkringmang ni hte Karai Kasang a sung htum ai lam ni a kunhting yan an rai nga ga ai. An a lam masha ni myit nga mu ga, dai hta kaga kunhting ni gaw kangka rai nga yang she, masha e ra ai hku rai nga ai. Kunhting ni gaw kangka rai nga yang she, masha e ra ai hku rai nga ai. Kunhting kaja zawn, dai sha n-ga, manam pyaw ai bat zawn, dai ni anhte Hkristu a man e hkum tsup ai hte hkawm sa lu na matu, ndai lam hpe anhte myit ra nga ga ai. 2 Korinhtu daw kaba 2 daw kaji 14 kaw nna 17 hta, rai timung, anhte hpe Hkristu hta tutnawng e padang manau hte ninglaw shangun nna, shi a chye chyang ai manam pyaw bat anhte a lata hte shara shagu hkan e shapraw shadan ai Karai Kasang gaw a nga u ga law. Kaning rai nme law, anhte gaw hkye hkrang la hkrum ai ni hta mung, sum mat hkrum ai ni hta mung, Karai Kasang a man e Hkristu hta ngwipyaw bat rai nga ga ai. Sum mat hkrum ai ni hta si na matu si hkrung si htan bat, gale hta asak lu na matu asak kaw na bat, anhte rai nga ga ai. Ndai bungli shachyen nna kadai wa ginram nga a ta? Kaning rai nme law, Karai Kasang a mungga hpe bau chye ai masha law law ni zawn, anhte n rai nga ai sha, san seng ai myit hte mung, Karai Kasang kaw nna mung, Karai Kasang a man e anhte Hkristu hta tsun nga ga ai. Karai Kasang a mungga hpe pau chye ai, shapau nna tsun chye ai masha ni law law zawn, anhte n re ai sha da. San seng ai myit hte, Karai Kasang a man kaw nna mung, Karai Kasang a man e anhte Hkristu hta tsun nga ga ai. Manam pyaw ai bat zawn, dai ni anhte tai ra nga ai hpe, kalang bai myit dum shangun mayu ai hku re. Dai ni na Myen mungdan na mabyin masa manawt dingsawt hta, Myen mungdan masha ni a myit kraw lawang hta, ya shanhte nawku kamsham nga ai, makam masham, htung tara lailen hpe mung, dai kaw woi awn nga ai ningbaw ningla ni hpe mung, shanhte myit kraw lawang hta n dum shami, matsat mat wa ai zawn re ai, n ra mat wa ai zawn re ai maga kumla hpe, anhte shiga ni law law hta mu lu nga ai re. Ning re ai hkying ten ladaw hta, dai ni, anhte chyawm gaw manam pyaw ai bat zawn, Hkristu a man e hkum tsup ai hte shanhte hpe woi lakawn ai, woi lahku ai. Ndai gaw du na ra ai ten ladaw hta, Myen mungdan na galai shai ai lam kaba byin tai wa lu ai, ngu ai hpe, anhte myit dum mai ga ai re. Yuda dan 175 ning shaloi, မြန်မာပြည်အတွက် ခရစ်တော် ဖြစ်ရမယ်, ngu nna, mahkawn ni grai hkawn, anhte tsawmra mi, sasana ni mung galaw lai wa sai rai timung, anhte hta e tang du hkra n galaw. Shu wu ai mahtang kachyi mi grau mat ai zawn zawn rai nna, manang ni a nhtang de anhte hpe gasat shamyit ai zawn re ai hpe, anhte hkrum katup lai wa saga ai. Dai ni chyawm gaw, yak hkak ai, kyin dut ai, ning re ai kata hta, mungchying shawa maga de n tsap ai, hpyen maga de tsap ai ni nkau mi, mungchying shawa gade yak hkak jam jau hkrum nga timung, ga dahkun mi pyi n shaga ni hpe, shanhte nan, shanhte a sara kaba ni hpe, nawku htung hpe matsat n ju wa ai zawn re ai mabyin ni anhte mu nga ga ai rai nna, ndai kata hta, anhte gaw gaja wa Hkristu a man e hkum tsup ai hte, n hkum n tsup ai ni anhte rai ga ai rai timung, kunhting kaja ni zawn, manam pyaw ai bat zawn, anhte a ahkying ahpu nga ai n tsawm n htap ai sama, shinggan de n shabrawng ai sha, manam pyaw ai bat zawn, dai ni, anhte a hpunau ni a man e anhte hkawm sa lu ai rai yang, Hkristu a man e anhte gaw hkum tsup ai hte, hpunau ni yawng hte hpe dai Madu a man de jashawn lu ai ni anhte tai na ga ai. Masha shagu hte hpe Hkristu a man e hkum tsup ai hte jashawn lu u ga, shi a lam anhte hkaw dan nna, masha shagu hpe shadum jahprang ai hte, masha shagu hpe hpaji byeng ya amyu myu hte sharin shaga nga ga ai. Ndai Kolose hpung masha ni hpe e, kasa Pawlu htet ai zawn, dai ni, anhte mung masha shagu hte hpe Hkristu a man e hkum tsup ai hte jashawn lu u ga, shanhte a man e mai kaja ai kasi ningli madun let mung, manam pyaw ai bat zawn tai let mung, hkawm sa let, kasi kamang madun let, dai ni, Myen mungdan hta Hkristu a ninghtoi hpe jawm jahtoi shaleng ga, ngu na, ndai mungga hte yawng hpe garan kachyan n-gun jaw dat ai re law. Karai Kasang a ngwi pyaw ai chyeju yawng a ntsa e anga nga myit ga law. Sumsing lamu ginding aga, nga yawng nga pra, hkrung mahkrung tu matu ru maru mahkra hpe hpan tawn hpan da nna, chyeju baw hkum sum hpa jaw ya n chye ai, hpan madu, chyeju madu, asak chyeju Karai Kasang Wa e, na a chyeju hpe shakawn ai, na a chyeju a jaw ai dai ni, chyoi pra ban sa laban hta e, nawku htingnu hta anhte wu wu di di rai na, nawku daw jau lam hpe anhte n lu galaw ai, ndai coronavirus ngu ai ana majaw, ndai hpawng n mai hpawng de rai timung, gang hkau hku nna, nang Wa hpe nawku daw jau lamang hpe anhte galaw nga ga ai re. Karai Kasang wa e, nang Wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Anhte langai hte langai shut hpyit tawt lai kau yubak mara ni hpe mung matsan dum ai myit hte rawt dat yeng seng kau ya rit ngu na, shawng nnan mung nang Wa kaw hpyi nem tawngban nga ga ai re. Anhte Bethela buga hpung hpe na myit masang hta nang gaw de da nna, buga hpung lani hte lani galu kaba ringchying gan kau wa lu u ga, nang Wa shaman ya rit. Buga hpung hpe woi awn nga ai, anhte hpung woi sara, hpung up ni, sara sarama ni yawng a ntsa mung, buga hpung masha ji nban yawng hpe tsit lale u dat shara ngwi ai hka kau de woi sa wa lu u ga, shanhte dinghku langai hte langai ntsa tim ra rawng ai lam hpa mung n nga u ga, nang Wa bawk sin makawp maga ya rit. Dai hte maren, buga hpung a shingtep shingtau nga ai hpungtau ni mung, seng ang ai, mat ang ai magam bungli ni hte ngwipyaw hkam ja hte ap nawng daw jau gun hpai lu u ga, shanhte dinghku langai hte langai ntsa mung shaman ya rit. Buga hpung kata hta e dap komiti hpan hkum sumhpa hpaw ninghtan da ga ai, buga hpung kawngsi ningbaw amu madu hte malawm ni, buga hpung EC ningbaw amu madu hte malawm ni, dap komiti hpaw awn de malawm ni yawng a ntsa mung, na ntsa magam bungli hta grau grau ap nawng daw jau gun hpai lu u ga, nang Wa kaw anhte akyu hpyi ai. Buga hpung hta asak prat kaba sai kaji kawoi ni, grau grau na asak prat galu chyeju ngwipyaw hkam ja chyeju jaw bang ya rit. Machyi makaw hkrum hkra nga ai ni mung mai sai wa lu u ga, lusha ai tsi mawan mahkra hta na hpung shingkang rawng ai tsi hkrung tsi nan majing jaw bang ya rit. Sharen na hkrum ai ni mung lawt tawt wa lu u ga, hkawsi hpang gara hkrum ai ni mung hkru kat wa lu u ga, buga hpung masha htinggaw langai hte langai a tinang chye chyang kung kyang ai hku na galaw lu galaw sha ai magam bungli mahkra hta tim nang Wa shaman ya rit. Tinang galaw lata amu sha lu ai chyeju jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, grau na nang Wa kaw anhte hpyi nem ga ai. Ya aten hta e, anhte Myen mungdan hta e, hpyen asuwa hku nna February shata praw 1 ya shani, mung up ahkaw ahkang hpe shanhte zingla jaw ai mung chying sha ni, ndai hpe ra sharawng ai lam n nga majaw, shada ndai dudaw sai hkaw, shada ga li ga law, nang shoi nang sha rai na, sat hkat nat hkat ai lam ni anhte byin hkrum hkra nga ga ai re. Ndai zawn re na, n ngwi n ngwi n pyaw ai ahkying ten hta anhte hku nna, mung chying sha ni hku nna, myit ngwi myit pyaw myit sim myit sa hte nga lu na chyeju ahkaw ahkang anhte ntsa jaw bang ya rit. Gaja wa mungdan ngwipyaw simsa wa lu ai chyeju ahkaw ahkang anhte ntsa jaw bang ya rit. Dai hte maren, mungdan hpe tara rap ra hku up hkang hparan hpareng lu na, asuya mung anhte ra sharawng ga ai hte maren, anhte hpe jaw ya rit. Rai na, tara rap ra hku up hkang hparan hpareng ai hta sha n-ga, woi awn ningshawng tai lu ai ningbaw ningla ni hpe mung, anhte hpe jaw ya rit, ngu na nang Wa kaw anhte aja awa akroi anoi anhte hpyi nem ga ai re. Rai na, anhte shanglawt asuya ntsa mung nang Wa shaman ya rit. Federal State byin tai wa lu hkra gyin shadat la lu na chyeju ahkaw ahkang shanhte ntsa mung nang Wa jaw bang ya rit. Anhte mung chying sha ni mung tinang mungdan hta ngwipyaw simsa wa lu hkra, yawng gaw tinang a buga dum nta hta akyu ara hpyi ai lam hpe mung matut manoi galaw ai hte maren, ndai hpyi nem tawngban ai lam mahkra hpe mung nang Wa hkap la nna shaman ya rit. Grau na gaw ya aten hta e ndai ana zingli rai nga ai, ndai coronavirus ana, mungkan hta masum lang ngu na laru kaba bai ru wa ai re. Ndai laru anhte kaw n du u ga, nang Wa tsan shakang sheng seng kau ya rit. Hkam ja lam hpe htet mahti hkan nang hkan sa lu ai atsam mung anhte ntsa jaw bang ya rit. Ndai coronavirus ana tsep kawp mai sai lai na, anhte ngwipyaw hkam ja hte asak hkrung hkawm sa lu na chyeju ahkaw ahkang anhte ntsa matut na jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, ya ndai aten hta anhte Myen mungdan hta shanu nga ai mung chying sha yawng kabu gara awlaw lu ai, na a mying masang hpe chyeju shakawn, akyu ara hpyi la lu ai ahkaw ahkang ni anhte ntsa matut jaw bang ya rit. Na la na mungga ntsa mung shaman ya rit. Htawn tsun na, na daksa wa ntsa mung shaman chyeju jaw bang ya rit. Dai Madu Yesu mying masang hta e n hkum n tsup n ging dan tim akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba hte anhte a lam woi wa rai nga ai dai Madu Yesu Hkristu kaw nna, hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tinang hpe jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawng myit kaba hte, Hkristu a man e hkum tsup ai hte hkawm sa lu u ga, anhte hpe tutnawng jahkum tsup lam woi nga chyoi pra ai wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu a mungga na la hkam la nga ai Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, Madu a man e rau sha nawku daw jau sit shang nga ai Hpung masha jinghpaw yawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw ai chyeju, kabu gara awng nang shangun ai chyeju, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga mi ga law.